Bazeia ba dadus husi populasaun prosesu 42 husi sensus tinan 2022, hatudu totál populasaun atinje ona millaun 1.10. Ministra Saúde Odete Maria Freitas Belo hateten ida-ne'e durante diskursu iha Salaun Unital Becora, Dili, tersa-feira, loron 24, fulan Janeiru tinan 2023. Hodi kontaktu ho ita-boot sira katak bazeia ba ita-nia dadus, ita-nia sensus ne'ebé mak halo iha tinan 2022, hatudu mai ita katak 42% husi populasaun 1.3 milhões ne'e, tinan ne'ebé mak, idade ne'ebé mak barak liu, mak barak liu mak 15 até 15 anos mai kraik. Katak númeru 15 anos ne'e barak liu iha ita-nia nasaun. I bainhira ita ko'alia kona-ba 15 anos mai kraik, ita mós ko'alia kona-ba adolexente. Ne'ebé mak ita bele ko'alia, bainhira ita ko'alia kona-ba adolexente, adolexente ne'e ita sura husi ema sira ne'ebé, labarik sira ne'ebé idade husi 10 até 19 anos. Ida-ne'e proporsaun ne'ebé mak hetan iha ita-nia nasaun 23%. Ne'e númeru ne'ebé mak boot. I depois kona-ba youth, juventude, ita bele dehan 15 até 24 anos, ne'e foti proporsaun ida 20%. I jovens, bainhira ita sura husi 10 até 24 anos, ne'e 32%. Katak idade ho inin, ne'ebé mak komesa agora númeru ne'e, barak liu iha ita-nia rain. Ministra mós dehan, problema ba saúde maka kada loron labarik kaben 3900 ho idade ne'ebé mak ki'ik. Signifika Timor-Leste iha pursentu boot labarik feto sira kaben sedu husi tinan 2011 to'o 2020. Labarik sira-ne'e sai futuru ba nasaun, maibé iha tempu moris ne'e sira tenke hela iha uma no labele dezenvolve sira-nia kapasidade no abilidade. Entaun, ita haree katak ida-ne'e problema ne'e saida? Problema ba saúde ne'e hatudu ba ita katak iha labarik na'in 3900 mak kaben kada loron. Ho idade ki'ik. Ohin ha'u hatete katak populasaun ho idade ki'ik mak barak liu iha ita-nia nasaun ne'e. Entaun, se OMS hatete katak kada loron labarik 3900 mak kaben, signifika katak ita mós iha proporsaun ne'ebé mak boot. Iha hatete katak liuhusi 140 juta labarik feto sira sei kaben iha tinan 2011 to'o 2020. Ne'e 140 juta. Ita la hatene se tinan oin mai ne'e, se ita konsege atu redús, konsege atu kontrola númeru ida-ne'e ka lae. Maibé ita sei konsidera númeru ida-ne'e. Ne'e signifika katak labarik feto sira kaben sedu ne'e ho proporsaun ne'ebé mak aas. Ne'ebé mak labarik feto sira sai mós hanesan futuru nasaun nian, maibé iha tempu ida sira tenke hela iha uma i labele dezenvolve sira-nia kapasidade, sira-nia skill ne'ebé mak iha. Partisipa iha serimónia ne'e Reitór UNITAL, dosente husi fakuldade sira, no mós estudante sira. Reportajen Ana Rosária, Celestina Falo, Televizaun Timor Post.